Maing ko, mwohn atail pahn ehukipene iren Pwuhk Sarawi, iren Pwuhk Sarawi siluh me I kaunopada pwe I en patikihong kumwail, seriong kumwail, me ehu pahn sang nan pwuken Luk, ehu pahn sang nan Melkahka kan, ehu pahn sang nan Rom, ahpw I pahn wia mahs ahi testimony. Oh kumwail kupwure ie, I pahn testimony de wehwehkepahn ahi mour, wehkepahn ahi mour. I pahn wehwehki dahme I kin kehn, duwen kupwuren Koht ah kalahngan ong ie. Dahme I pahn wehwehki, I pahn wehwehki dahme I kin kehn oh I kin kilang oh I kin medewe dahme konehng I en wia pahn kupwuren Samatail Koht. Maing ko, I kin lamahiong me I pahn mehla. Nan pahr 2002, ahi tepdohng nan Amerika, I kapidolong nan imwen wini Saint Luke. Pwal, weliali sahl siluh, ahi mohngiong saminla. Ehu kohsang ni pahieu, riau kohsang ni neika. Nei seri koaros sohte lamalam me I pahn mour. I pil sohsohla dahme wiawi sampah, pwe re kemehkiniala wini re ahpw koadokoadoahki ie. Ngehi pitila, pwehki Koht me kalahngan. Ngehi pwurolongala Pohnpei, 2004. Ansou me pwurolongala I pil mihmi Pohnpei, I pil sohte kapwaiada dahme doctor kan kalikasang ie. I dehr simwok, dehr sakau. I lamalam me doctor ko me I pitipiti, a I pein pitipiti ie, oh I pein pitipiti Kauno, pwe I kin kapakap oh kapingkihong Kauno ah ketin kupwure ie, ngehi mourla. Ngehi mihmi, oh ahi pwoud mehla. I kin apwahpwalih ahi pwoud nan sounpar 4 kaimwidi, ngehi apwahpwalio, mehla nan pahr me ahpwtehn nek nan sounpwong en Mahs 14. Nei seri kan nan Amerika, re ahpw delepwohnlahng ie, ndalahng ie, Ipa, onopada. Ke pahn kohdo mwamwahl reht. Ke pahn pwurewei. Ke pahn pwurewei rehn nohno. Ansou me riei me mihmi Maui oh ah pwoud ira rongada, ira pitipitete pihrla Pohnpei oh ale ie. Nan sounpwong en Sulai en pahr me nekiero, ira pwokiada sang nan Pohnpei nan Sulai 26. Kiht pihrdo Hawaii, lel Hawaii nan 27. Maing ko, I pweidi manda ni 27, 28 I pweidi manda, soumwahu ehu lel ie. Kopidolong nan imwen wini en Hawaii, ahpw nan wehin Maui. Nei seri en Hawaii kan pil kin pahtou oh re kin nannantihong wie kapakap. Oh souleng kan me tewtewe peren kaunopada, re kin pokonpene oh pil kapakapkin ie. Maing ko, tohn peren kaunopada, ar kaunopada me wereilahr. Kahrehiong Koht ah ketin kupwukupwure irail, mweidohng irail ar kalohki rongamwahu ie kekehlailla pohn sampah, nan sampah. E tehteilaplahla. Ar peren kaunopada e wereilahr. Ar peren kaunopada e poatopoatlahr. Re ahpwte kalangada ong sampah nan pahr wet. A nan pahr ekei samwalahr, re kin nannantihiong kaunopada. Ansou me I mihmi nan wehin Maui, I kin patohng irail sarawi. I kin kilang, I kin rong, I kin pwuriamweiki seri kei met, maing ko. Pwulopwulin seri kei me keren me mah ieiangada. Dahme I kapingki, ansou me I kin medewehla ahi kokohn pein ngehi, ansou me I mihmi nan soangen sounpar wet, me re mi loale re ahpw kolokolohki rongamwahu, I sohte ihs Koht. Ahi perenmwahl me I kin nannantihong wiewia. A ih me I kapikapingahki kupwuren Koht ah kalahngan, oh mweidohng seri pwukat ar kolokolohki rongamwahu en kekehlailla, pwehki re mehlelohng ar pwukoa, re mehlelohng dahme re koadokoadoahki, re kilangwehr ese dahme re koadokoadoahki. Ahi kaping tohrohr ong pwihn en kaunopada, ar mweidohng ie I en pil kak iang. Maing ko, I pahn pil doula. I mi kohdo lel nan Amerika, I mihmi rehrail Maui, I mwoselsang rehrail nan Oktohpa, lel Kansas City, lel rehn nei seri ko, kompoakepahi kan, nei seri kan pil perenda, patohng ie, lukehlahng ie, kamadipw ie, kiht sakau, ngehi pil simwok. I manokehla me inoukihong Kauno tohtohko peki rehi I en kesehla sika oh sakau. Mihmi lel nan Tisempe, soumwahu ieu pil lel ie. Ngehi kapidolong nan mwohn wini North Kansas City. I sohte koapworopworki me I pahn momour. I kin poaridi ngehi kapakap, peki rehn Koht en sewese ie, en kupwur mahkohng ie, pwe I kaunda ahi sapeik me mie. I pil kin medewehla nei seri kan nan Maui. Ar kin wia kapakap, a I ahpw leledo Kansas, oh ngehi sapeikiong irail, pwe re pil pekipeki rehi I en kommoal sika. Nei seri kan nan Amerika re ale kasawihsang Kansas. Pwe nan Kansas me keieu diren mehn Pohnpei. Irail kasawihdihla wasahki sadanki Iowa rehn nei serepein men mwo. Ngehi mihmi mwo rongen soumwahu. Rongen soumwahu kola, ia? Corona. Corona. Kekehlailla. Nan sounpwongen Pepweri, imwin Pepweri I kokohdahla Kansas. Kapwunod laud me ieier rehi. A I ahpw pil pwurala rehn nei seri ko Kansas. A pil peren kan kohpene, ngehi pil ieiang ihr. Oh re kin ndaiong ie. Nei seri ko kin ndaiong ie, ke dehpa iang kohkohseli, pwe aramas me kohwa soumwahu, oh me mahlahr, oh seri, me soumwahu wet pahn leledo kemeirala. Maing ko, pwunod laud. Pwunodada ngehi, nsensuwed, dahme kin pwarodo nan ahi mour. Mendahte I kohdo Amerika, ma I mihmihte Pohnpei, I sohte pahn ahneki pwunod laud wet. A I ahpw kin poaridihong ngehi kapakap. Maing ko, nan Mahs, sounpwongen Mahs 16, soumwahu ieu lel ie, I wesikila. I pil soumwahu wet, I uhdahn I pil masepwehkada kauwala. Pwe I soumwahu da, ahpw sohte wehwehki ia mwomwen soumwahu corona. A I ahpw inenehdi ansou me tohtohk kan solahr mweidohng kampion seri men en iang pahpada nohno mihmi nan mwohni. Ngehi kelekelehpw. Kelekelehpw nan mwohn wini, ngehi kin wia kapakap. Mie pak me I kin wia, mie pak me I kin songsong. I poakepoake mahk rehn Koht en mahkohng ie, pwe I sapeik ie me laud. Irail rapahki ma I sohte pahn, I sohte iang sangada soumwahu, re raparapahki oh pweidimanda re ndahng ie me I pahn koasousang wasao pwe peren rapahki soumwahu corona mwo. I pahn koasoula nan ehu pere. Ekis kamalailahdi ahi mour nan kapehde. Maing ko, ngehi kapitoi. I pahn oaralapi pwehn mwadang. Ngehi kapitoi. Pitsang mehla, pwehki kupwuren Koht kalahngan. Ahi testimony de ahi wehwehkapw en ahi mour, ih met I kehn kupwuren Koht ah nohn kalahngan ong ie. Nan sounpwong en Mei, Mei 14, riat pwutak emen mihmi Maui. E wahnpoaron, Elder Moses, ah last name Sanel. Ahpw mwomwetla reht Kansas, oh inenehdi rahn sarawi ieu. A kiht periano ieu mihmi mwo. Riei mehn Madolenihmw kan, se kin waipene kiht sarawi, peneinei siluh. Pwe kosonned kapokon, kosonned sarawi, imwen sarawi kan close sang aramas. Se ahpw kin waipene sarawi. Moses ahpw kohla iang kiht sarawi oh wia padahk ieu. Padahk wet I loalehdi nan ahi mour. Oh Moses pwuhk, iet padahk me e wiahiong. E peki reht, kumwail koluhla. Kitail anahne koluhla, weliakapwala. Oh kitail mweidohng Kauno atail mour. Mohngiongitail unsek, atail kehl unsek, atail mour unsek rehn Kauno, pwehn wiahla mehn meirong momour ieu. Maing ko, ansou me Moses pwurala nan wehin Maui, ahi ahpw kin pwuradahla ni imwatoh ngehi kin mwomwohd ngehi madamadau. Mahsen pwoatet de koasoi pwoatet I saikinte sakarkidahng Koht pak ehu. Ih me I kin wia, sakasakarkihong en kupwur mahkohng ie oh en sewese ie, pwe I en kak powehdi, en pwaroiawei sang songosong kan, pwe I en kak powehdi, pwe I dehr lohdiong songosong kan. A sakarkihong Kauno pak ehu, mweidohng komwi ahi mour, I saik wia. Maing ko, ehu soutuko, I wonohnohng ngehi pwourda. Ahi kin rongorong padahk kan me sang nan peren kaunopda. I kin rongorong. Oh ngehi pwourda ehu soutuko, ngehi kapakap. I kapakap peki mahk rehn Koht. Maing Semei Koht, komw kupwur mahkohng ie. Ngehi aramas dipan emen. I kin pwopwdiong nan lohdiong songosong en dihp kan. Dipan noahrok dipwisou, dipan noahrok mwohni, dipan noahrok aramas, me I kin pwopwdiong nan songosong en dihp tohto. En kupwur mahkohng ie, oh ngehi sakarkihda, Maing Semei Koht, pwohnget I mweidohng komwi ahi mour unsek nan limomwi. Ngehni unsek, mohngiong unsek nan limomwi. I en wiahla sapwellimomwi tohndoadoahk. Komw nohketkihong ie dahme I pahn kak ong ni kupwuromwi. Maing ko, ansou me I kin rongorong padahk, I kin rongorong seri kan ar padapadahk, re kin ndahda iren Pwuhk Sarawi. A I kin ntingihdiong nan kisin pwuhk kis, iet kisin pwuhko. I kin ntingihdiong iren pwuhk kan, ahpw sohte nei Pwuhk Sarawi. A I ahpw kin manda tangala rehn riei ko pekihda neirail Pwuhk Sarawio, I pahn kin kohdo wadek ehu ire, oh rahn ehu ahi kapwurehla, A I kin men pwurehng wadek pwe I kin rongada padahk me sang nan pwarohn kaunopada, a pil kahpwal. A I ahpw call Sherlyn Sokon. I nda, Nahnio, ngehi suweikihong, a I kin rongorong arail padahk kan. Ngehi nda, I kin ntingihdi rahn pwuhk me re kin kasakasalehda. Ahpw kahpwal pwe sohte nei Pwuhk Sarawi. Dahme Sherlyn ndahdohng ie? I ndahngehr ren ndahdo ia arail, ia address en wasahn. Ngehi padahkihong nei seri ko irail call-kin irail address o, Niesil. Niepeng, Nialem, Kaunop, Rahn Sarawi, Niehd, nei seri ko pahn pwalangalahng Pwuhk Sarawio. I pahn, ien noumw Pwuhk Sarawio. Re kadarodo. Maing ko, e pil kainsenamwahu iet nan kapehde ieu. Mwurin wihk kei, I kehn kupwuren Koht kalahngan ong ie. I sohla pwunod. I sohla masepwehk. I sohla per. Pwe rongen mahwen wiewiawi nan wehin Amerika. Soumwahu, mahwen, nannanti nan wehin Amerika. I kin wie kapakap. Ahpw I pil kin tamanda ma I mihmihte Pohnpei mwahusang. Ahpw kupwuren Koht me kalahngan. Uhdahn me kalahngan. Oh kalahngan ong Nahleio, ah peneinei Maui, oh kaping kalahngan ong kumwail tohn nan peren kaunopada. Ansou me I study-er pwuhko, I kin nannantihong, madamadau ieu ahpw pwarada rehi. I nda I pahn song peki rehn tohn peren kaunopada ma I kak iang wia ei sawas. Pwe I kin rong ar padahk, re kin nda, rongorongohte, ahpw sohte momourki, sohte mwekidki, pil sohte katepe. Rongorong en sohte kei. A I ahpw madamadaua seri ko re pwung. A I ahpw madawada met pahn nantihong en study oh koahiongkihla iren pwuhk, a I pein pahn pein koasoia ma I kakehr. Ma I ko, iren pwuhk siluh kaunopada. Eri, I men wiahki ei kaping kalahngan, kalahngan ong kupwuramwail. Ansou me I call keieu kuini, e ndahdohng ie, dahme sapengkin ie? Kapinga Koht, ansou koaros ke kak. E sohte irairdiong peren kaunopada sawas. Kalahngan. I call kuini ngehi nda, ke padahkihong Sakilin, ihs sehse, oh iang amwail koaros, kumwail en mweidohng ie. Dahme sehse kuini ndalahng ie nan telephone, pilada mehnia rahn. A ngehi duwen ei serepeino, iet ih. Nda, Meilin, iahd me ke pahn pisek sawasa ie pwe I sehse padikada telephone ong palien peren kaunopada pwe I sehse, I kapwang telephone. E nda, ndawohngehr Niesil, pwe Niepeng I pahn ohp, pahn sawasa uhk ni pwongopwon. Kalahngan, kalahngan lapalap. Sohte pahn manokehla rehn ei mour. Oh dahme inoukihdi, I pahn papah kupwuren Koht kohkohla rehn ei mour. A I pil men peki rehmwail tohn peren kaunopada koaros, kumwail mweidohng ie. I pahn pwurehng practice oh ma I kak ong, a I pahn pwurehng call kumwail. Kumwail kupwure ie, mweidohng ie, a ehu ansou mwurin met pahn lao kak ong I en kak koahiongkihla, pwe I sohte kin wad Pwuhk Sarawi. Kalahngan, iei ei testimony met. Oh I pahn ehukihong kitail ansou kiset wasa kis me I kaunopadahr me I pahn tapiekihda ahi sawas. E kohsang nan pwuken Luk irelaud 19, iretikitik 1 lel 9. Taitelo mahsanih, Sises oh Sakies. Oh koasoi pwoatet, koasoi pwon ohl emen, ohl sohte pwung men, ohl mwersuwed men, ahpw koluhla oh weliakapwala ipwsapahl pahn kupwuren Kauno. Iet mahseno. Sises eri ketilong oh ketiket kohlong nan kahnihmwen Seriko. A ohl kepwehpwe men me mi wasao, ede Sakies, me pil lapalap rehn soun rik taksies kan. E iang songosong en kilangki mese Sises, pwe e rongadahr Sises ketiket kohlong. Ahpw pwehki paliwere ah mwotomwot, iei me e sohte kak, pwehki pokono. Ih eri tangalahte mwohn pokono, doudahng nan tuhke pwoat me mi limwahn wasa me Sises pahn ketin keid ie. Ni Sises ah ketila lel wasao, e ahpw mahsendahlahte, mahsanihada Sakies nan tuhkeo, e ahpw mahsanih, Sakies, doudihdo mwadang, pwe rahnwet I pahn pas rehmw ni imwomw. Sakies eri pil pitipitete doudihdo sang nan tuhkeo, oh kasamwohlong Sises nan imwo. Ni ah peren laud, aramas koaros me iang kilang met, re ahpw tapiada lipilipahned, ndinda, Ohl menet iangehr pedolong nan imwen aramas dipan men. Sakies eri uhda mwohn silangin Kauno oh patohwanohng, Maing, komw mwahngih pwe I pahn kisakisohki me samwomwo kan apalien ei kepwe kan. A ma mie emen me I pidiasang mehkot, I pahn kapwurehiong ni wen ieu me laudsang pak pahieu. Sises ketin sapeng mahsanih, Rahnwet komour me lelohngehr ni imwet, pwe pil nein Eipraam aramas menet. Pwe Nein Aramas ketidohn rapahki oh kamourala me salongala kan. Maing ko, iei iren pwuken met. Sansal, ohl menet, aramas en rik taksis nan wehin Israel, aramas koapworopwor kei me kin pilipilda pwe ren rik mwohni nan pahr ehu tala 2, a Sakies kin kihong tala 4, pwehn riau, nan milien en aramas en wasao. E nan pahr ehu kin milien, milien. Ohl menet e sohte mwotomwot. E mwotomwotkihla mwersuwed. E sansal dahme aramas akan nda. Ohl menet, Sises ketilongehr nan imwen ohl dipan menet. Kesempwal en koluhla oh weliakapw oh koluhla oh weliakapw Oh ipwsapahl pahn kupwuren Kauno kesempwal. Dahme I pahn kak komourkihla? Mada. I pahn kapwuredohng peidek wet rehi. Dahme I pahn wia me I pahn kak iangki komourla? Dahme ngehi oh komwi pahn wia? De dahme kitail pahn wia? De dahme kitail tohn sampah pwon pahn wia me kitail pahn kin kak komourkihla? Wasa kis I pil kaunopada nan pwuken Melkahka, me kapai kei, komour kei, mahmahsen loale. Koht inoukiong tohn sampah. E mahsanih, iet mahseno, e sang nan Melkahka 91, irelaud 91, iretikitik 1 lel 16. E mahsanih, mehmen me kin diar ah wasahn ruk rehn Koht Kauno, mehmen me kin mihmi pahn silepen wasa lapalapo, iei ih me kak patohwanohng Koht, komwi me soundoaropwe oh silepei, komwi me ahi Koht me I kin likih. Iretikitik 3 mahsanih, e pahn ketin doareiukasang me keper rir koaros. Maing ko, dah I pahn wia? I kak mwomwohdiso ese me I pahn kohla rukula rehn Kauno? I koapworopworki me sohte kak. Dahme kitail anahne wia? E pil mahsanih nan iretikitik 4, e pahn ketin kaduhpwalkin kiht lime kan. Ke sohte pahn perki mehkot pahn apwalipen ni lime. Sapwellimen loalopwoat pahn sinsile uk oh doareiukala. Oh doareiukala, ke sohte pahn masak mehkot me keper nipwong, de mahwen karuwaru ong uhk ni rahn. De soangen soumwahu lusulus kan me kin wawaiseli nan rotorot. De soangen soahng suwed kan teikan me kin, soangen suwed teikan me kin kemehla aramas ni rahn. Aramas kid kak pwopwidi limwahmw mehla. De aramas nen pil pahn kak kapeluhkpene, ahpw sohte me kak me pahn kaweiukala. Ke pahn pein kilangki mesomw oh kadehde duwen me suwed kan ar pahn ale kolokolok. Pwehki omw wiahkilahr Kauno doaropomw, oh wiahkihla wasa lapalap silepomw. Iei me kak, iei me Koht me sewese, Koht pahn kapinga Koht. Sohte kolokolok ehu pahn kerendohng imwomw. Koht pahn ketin kesiluhkinuhkedi sapwellime tohnleng kan, pwe ren apwahpwalih uk wasa koaros me ke pahn kohla ie. Re pahn kolkinuhkada pehrail kan, pwe ke dehr dipekelekel ni takai kan. Ke pahn sok pohn laion oh sinek kan, pohn laion kommwad akan oh sinek pwaisin kan. Maing ko, iretikitik 14 iet me mahsanih: Koht ketin mahsanih, I pahn kamourala irail kan me kin poakohng ie, oh I pahn sinsila irail kan me ese me ngehi iei Kauno. Ni ar pahn likwerihong ie, I pahn sapeng irail. Ni ar pahn lelohng apwal, I pahn ieiang irail. I pahn kapidirailla oh kawauwihirailla. I pahn katingihkin irail mour werei, oh I pahn kamourihirala. Maing ko, e mahsanih, e pahn katingihkin kitail mour werei, oh pahn kapidkitailla. Maing ko, ih uwen iretikitik me, ire me I sawaski met. Ansou me I rongorong padahk kan, I kin kesempwalki kamwakamwakid loale iet. Kumwail kupwur ma pwe delepwohn ieu mihmi nan ahi delepwohno. Eri, iren pwuhk wen me mihmi nan Melkahka. Dahme I pahn wia? I pahn pwurehng kapwuredohng ie peidek wet. Dahme I pahn wia? Dahme kumwa pahn wia? Dahme kitail pahn wia? Me I pahn iang alehki komour 16 me mi nan apet. Maing ko, dahme pwuken Luk mahsanihong kitail, koluhla oh liakapwala. Ipwsapahl pahn kupwuren Kauno, I en mweidohng ahi mour unsek nan limen Koht. Uwen peren me I ahnekihda ansou me I sohla pwunod, I sohla nsensuwed, I sohla karuwaruhki ahi madamadau. I kalakalahnganki I pahn koulki koul pwoat pwehki ahi peren. Kauno ketin malipeiuk rahnwet, kohdo iang lohkiwei rong amwa sampah. Ihs me menet me Kauno ketin pilada, kitail en pereperen kapinga ih. Kauno ketin malipeiuk rahnwet, kohdo iang lohkiwei rong amwa sampah. Ihs me menet me Kauno ketin pilada, kitail en pereperen kapinga ih. Me pahn kadehdehda, oh kin ie mwohn cutlass-en ngehnitail. Pwuhk Sarawi iei cutlass-en ngehnitail, doandoare kitail sang mahwen lapalap. Sehdan me kaunda atail imwintihti, roson en Koht kapitala tohn sampah. Me ma me pahn kadehdehda, oh kin iang mwohn aramas kan, I pahn pil kadehde ih, mwein Samai me ketiket nan wehin nanleng. Mehmen me pahn kadehdehda uhkin ie mwohn aramas kan, I pahn pil kadehde ih mwohn Semei me ketiket nan wehin nanleng. Sises me mahsanih, Ie ma me pahn kadehdehda, oh kin iang mwohn aramas kan, I pahn pil kadehde ih, mwein Samai me ketiket nan wehin nanleng. Mwein Samai me ketiket nan wehin nanleng. Kalahngan. Ih wen tikitik ahi sawas met. Oh kitail pahn kairala ni loulou. Kapakap wet kitail koaros ese. Kitail pahn ehupene oh kairala atail ehupene soutik et ni loulou wet. Me mahsanih, kitail koaros ehupene, me mahsanih, Samat me ketiket nanleng, mwaromwi me sarawi, mweimwi en pweida, kupwuromwi en wiawi sampah duwehte nanleng. Komw ketikihdo rahnwet at tungoal me itar. Lapwasang kiht dipat, duwehte kiht me kin lapwahda koaros me wiahda dihp ong kiht. Komw dehr kahluwang kiht nan songosong kan, a komwi en nekitsang ni me suwed kan. Pwe mweimweite mwehi, oh wahu, oh wiewia, kohkohlahte. Amen. Kalahngan oh kaselehlie maing ko.